Ол семсер халқымыздың қасиетті семсері. Семсерді жеткізем деп ант бер. Ант берем. Ол семсер жаудың мысын басып құтын қашырады. Ол семсер жай семсер емес, жеңіс семсері. Қасиетті семсерді қалай да жеткіз? Әміршім, семсерді өз қолыңызға табыстаймын. Семсер деп осыны айт. Биле. Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер, бұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Семсерді берме! Бүгін Қазақ елін киностудиясын рөл берген. Ия, бүгін алғашқы әні. Болды, бітті, түсірілді. Жеңіс семсері. Ел арнада.